Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík januwari 2020. Añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ICOE r ekkán mazadar hotá, ziyánot mazé Rohingyalla honó kiccú nái. Zibá Global Justice Center zibá asé Amerikar, ibáye hoódde Rohingyare bisar gorí dito mon nái de hétalla Bormaye tará tará hotá ókkol amol gorédde. Borma campaign zibá UK asé, íbar torfóttu yó hotá yíanoré de asé, dubara gorí duraiyé. Mani hotá yíanoré sániyan abbar hoiyé. Bormattú Rohingyare honó ekkán saf goríyoré decót raikto mon nái de, etó dóilla hotá iín neeladde. ICJ r uore attack aiyé fán. Héçiyar asring henza ziyán neelibó asé, yíanor uore attack aiyé fán gorédde. Iín aró bicí de asé hotá ókkol asé. Chainar loiyóre, India loiyóre, ekka goríyoré gorbor, Bormalla buliyóre. Zin Bormar torfóttu hoór hotá. Tóile héndilla aró 3200 family re Rohingyare, Rohingya 3200 family re de asé, Qataror torfóttu ration, hínor babote kiccú asé. Fetárkilla hoódde héçe ancto zon manúic main fok goríyoré de asé, manúic duk faiyé, lekin no more, óbi mok. Iín aró bicí hotá ókkol asé ziyánor mazé Rohingyalla behétor mozbut. Óila ziyán ICOE, zibá niki Rotario Manalu hoódde Filipinor, zibá Japanor haijja címa uggúa zibá asé yá, e haijja címa yó ibát mazé cámil, Bormar ek beiman, zibá niki Ong Tong Za, Ong Tong Ze hoódde héte yó. Ar uggúa asé endilla U Sing ki nam. Tóile eto iín manúic iín bekkíne 2018 Julair 30 taríkka manúic iínoré dhakiyóre Samada UMA hoódde hítar amolot mazé iín goijjé de eriya Julai, 2018 Julai 30 taríkka de asé. Ibá cúru goijjé. Komicon age loiza cúru goijjé, komicon yar age yó bout baindé, ibá akéri uwá thíkka de Julai 30 taríkka 2018 mazé Samada nize baze bani di UMA hoódde íte. Ibáye karwai goitté goitté korib 1 bosór gorí baade ibáye ki no fa, kiccú no fa. 1 bosór goríyoré kulai aní no fare. Kiyólla? 1 bosóror mazé ICC uçíbo en hoiyé de. Mamala ziyán ICC court en hoór, yíanot mazé uçíbo de, yíanot uçíle Borma hoódde añára eçe Rome Statute mazé de asé, sain no gorí añára de asé, hítarar héçe zaiyóre juab diya no foribó, añára iín no mani. Bormaye en hoói hoói táikke, lekin duniyawalaye híkka zarfán, zarfán, zarfán gorí goríyoré, bum goríyoré giyé de hoóikka ICJ mazé giyé de. Uikká yó zaat asé, híkka mokoddima goijjé de asé, ítara saikserir mazé asé de. Ehón ítara cekot mazé asé, Bormar hálot, duniyair hálot, Rohingyar hálot, cekot mazé asé, ítarar mamala arombo goríbo yar bútore. Tóile endilla woktot mazé zibá Bormaye komicon kúille, komicon ibáttu 1 bosór ói baade yó ekkán kessú no fa, tará kuittai no fare en hoór. Eligatta loiyóre Kuriya eçe zarbar, tarár boitta tará uggúa gilo, tará bidiyo ókkol anilo, tará bout dhoilla dhoilla ókkol, tará kessú ókkol gorílo, lekílo, lekin tará kessú lor no fa. Duniyawalaye eçé Arkanor mazé giyóiye en hoór. Ki óiye de? Arkanor mazé duniyawalaye hoódde, insaniyotor nuksan goijjé, jenosaid goijjé. Lekin Filipinor Rosario Manalo hoódde Japanor Kinjushima, ar e sairzoinna komicon zibá asé, ibáye te no fa. Ítara aróbbar no fadde étalla buli óre 6 mac barai di. Keén gom manúic soó na, gom gorí hól hái óre mur hái loibolla ari. 6 mac barai diyé de kiyólla, duniya olaye hoódde toré ICC tuliyum, en hoódde cis yíanor uore, híanor mukabalat mazé óibolla. ICC tuliyum en hoódde yíanor mukabalat mazé óibolla. Lekin híanor mukabalat no, búngori óre zetót ICJ mazé foóñiccé cis yíanoré mukabala yá hítarar loi gorá no forer. Aiccá, notor mazé abbar 6 mac ítara barai loiyé, hoódde abbar 6 mac. Kiyólla Rohingya abar ikká zargói diba. Búngori óre zetót ikká giyói, ICJ mazé giyói. Allar ma rahámot gorók, zedún Islamor dec ókkol asé, ítararé doulotoré barai douk. Amin. Dhoóñr hotá, bicí dhoóñr hotá, noóile añára hontú hoçé hoikkáttú hoikká zaitam, honó hísab uddá no táito. Allaye rahámot goillé bondaye kiccú gorí no fare, hétalla Allar mazé gorí diyé de. Tóile héçe ICJ mazé zettót mamala búngori óiyoré, mamala zettót fainalot foóñiccói, kiyá ekká mamala 4 bosór óite 8 bosór fán ICJ bábore. Héçe zodi 2 macor mazé faisalat foóñiccói, ar 2 macor mazé ikká faisalat foóñiccói. 2 mac fúnaiyé, 2 mac mani faisala. Hone ki goijjé, nuksan goijjé, no goré, aró faisala nelibó, ibá uggúa lolose neladde. Yattú baró bura aró nelit fare mumikká. Duni decóre dhakiyóre fúnaibó de, ibáre. Tuáñra enen goijjó de héndilla. Lekin Bormar héçe ziín manúic ókkol, héçiyar boitta, héçiyalla hamolla banail de, hítara uddá ar no zar héçe. Añáráttu zaa no foribó, añára eçé komicon. Añárar komicon zibá asé, Rosario Monilo, e Monilo ibáye de asé, añáráre ki gorí felaiyé, dicár gorí fúnaiyé, tuáñra gorót dibo oinné, tuáñrare mana goijjílam de no né, tuáñra honókkan héndilla mossongkar riport no nelaiyó. ICJ re mana goijjílam de no né, tuáñra mone hoó de héndilla riport no nelaiyó. Rohingyar riporttán rijek gorí do, rimuf gorí do, Rohingyar riport yíanoré kobul no háiyo. Éilla mana goijjílam de no né, tuáñra mana no mano ká? Duniyar hottótto zocoré, e silki fatillani, ene, e muinna cuñçi, hala cuñçi, yíane bóle duniyar kuñça kuñça, edugún zos ókkolóre, etó dhoóñr dhoóñr zos ókkolóre de asé, ibáye ordar gorí aiccé. Hóde yíanoré rimuf gorí do. Tóile behétor, héndilla honó ítara no goré, hítara duniyar insáf mozin, hítara duniyair mazé sistem soledde, ehón soledde, ze adalotor buk wagaira loiyóre ze insáf soler, e insáf mozin tara kiccú ham goijjé. Hár kiyóttu de, gorosi táke niki, fottí kiyóttu ekkán ham goitté, ya zator than táa foribó, dinor than táa foribó, hoto kiccú thanor zorurot. Foicá di baade híin beggún zorurot diya. Foicá diya foribó, foicá di baade híin beggún zorurot de. Noóile yó ham no. Te hétolla bóliyore ham hítara ziyán nelaiyé riport, nelaiyé de riport híyanor mazé honó ham no. Hone ziba Rosario Menalo. Aró ki hoiyé de, hítarare ze sairzoinna fañszoinna de asé komicon ziba baní diyé, ibáye koribe 1500 foijjonto riport de asé duniyar muúntu nela diyé. 1500 foijjonto riport duniyar muúntu nelai diyé de maincé no deké fán goríyoré. Mani ar gualot gorí nelai aijjé dé eri. Kiyá Bormar babote ziyán niki ICJ ttu duniyaire fúnaiyé dé, duniyaiye mamala gosíl óibar cés keéngorí fúnaiyé, héndilla goríyoré ítara kiccú no goré. Bas ekkán asring enza tuliyóre duniyar maincóre fúnai diyé dé, hóde tuáñra, añára héndilla Arkan ma kessú no fai, añára gobá sakki hoóidde 1500 maincór habos fottor loiyóre gobá, añárattu bidiyó sáte asé, Arkanor mazé héndilla kessú no de yían. Arkanor mazé héndilla kessú nuksan kessú no de yían. Óiye, tura mura, hotó dinor mazé ki óiye yían só, 25 August óite 5 September foijjonto, eçé bútore, toi Manúicor insaniyotor nuksan óiye hoódde yían no, kissú decór úboddi cóupo goijjé dé manúic asé. Decór kanunoré de asé nuksan foóñsaiyé dé endilla kissú manúic eçé bútore looffa giyé, decór kanun cóupo goijjé dé. Híyanot mazé de asé militariye oparecon goijjé. Decór kanun cóupo goijjé dé eçé giya yó asé, Mog bagi aiyó asé, Rohingya thaim eçé yó asé. Toi hítara decór kanunoré cóupo goijjé dé yíanor mazé Myanmar thaim eçé zibá asé, ibáye de asé clearance operation goijjé dé híbar mazé kissú gór duar fuijjé, zaga kissú hóraf óiye, ekkana nuksan óiye, híyanolla bóliyoré mozbut goríyoré, thík asé? Híyanolla bóliyoré mozbut goríyoré Bormar sorkaroré ki diya giyé hoóde, ICOE torfótti mozbut goríyoré hoó giyé dé hoóde tuáñra eçé insaniyotor nuksan óiye túramura. Ziín niki úbudi cóupa goijjé dé hítarar uore. Hítara Rohingya thaim eçé, Mog thaim eçé. Dunúwaye kissú hórkot gorónor zoriya Myanmar thaim eçé óiye de asé, kissú clearance operationor mazé kissú manúic Bangladec zaiyói, kissú gór duar furi giyói, héinla téinla óiye, iínoré tuáñra gom gorí bisar gorí dibolla kucíc goró. Hotá hoilla gorí fec gorí diyé. Muúmikká zodi hotá yíanoré uzu gorí uçí aiyó, yíayo hotá yían hoibolla, añára hoóilam de none, íin endila hoóilam de, yían hoibolla ari. 25 August óite 5 September foijjonto eçé bútore ziín nuksan óiye, kissú manúic Bangladec giyói, kissú gór duar furi giyói, kissú manúicor nuksan óiye, ei cis iínoré tuáñra de asé kanuni karwai goríyoré muúmikká loizó. Duniyaye zodi ekkán saf dile, yían itará kessú no fai hoilé, yíanor uore uçíyoré añára íin hoiyí de none, Bormare, en hoiyóre basi zaibo goilla. Héinla kessú hotá muúmikká lekíyoré giyói. Lekin ibár dóil uggúa endila, endila de asé, Bormare bek di, Bormar bek boniyoré itará. ICOE r commission ibá Bormare bek, Bormalla bóliyoré defense bek boniyoré de asé, itará muúntu tíaiyé, full bek. Difa goríbolla. Muúntu tíaiyé, te itará difa gorér. Yíanoré añára keéngoríyoré bodlaul goríyoré muúmikká loizaiyúm hoódde, añár koumor hamoré, añár hamoré, añár sistemoré, yían añáttu beci kucíc gorá foribó, sobse betar yían, añára yíane dekídde ar kessú nodehír. Rohingyar ham yíane dekídde, añára keéngoríyoré aró muúmikká mozbut gorí zaiyúm hoódde yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.